Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Jing mlam ni ta ba dua mơ̆ng surah Al-Baqarah nô kai. Ayat 171 biah ayat 180. Ayat 170 biah ayat 181. Nah, ayat 170 biah ayat 181. Wa idza qila lahum, ni, wa idza, tan hơpin lai, qila, agi, gang lai. Lahum na pă phŏng ñu, phŏng ñu ni phŏng lai. Kơnơ̆ng phŏng ñu ni phŏng kafir, ataupun phŏng sơ̆. Lahum bini ni phŏng kafir ataupun phŏng sơ̆. Nah. Dallun. Wa idza qila lahum, hơpin lai gang lai na pă phŏng sơ̆ na nah. Ittabi'u, tui wĕ phŏng hơ. Ittabi'u na tui wĕ phŏng hơ. Tui wĕ phŏng hơ, ma anzalallah, hơkĭ kơ kông Allah pơtŭn mai năn. Ƀuh hĕ? Qalu, phŏng ñu lai, phŏng lai, phŏng sơ̆ ñu lai ni. Phŏng sơ̆ ñu lai bơ, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Bahkan, bahkan bal, nattabi'u phŏng kơ tui. Ma, hơkĭ, alfaina. Phŏng kâo hô tơm, wajadna, alfaina, wajadna. Bahkan phŏng kâo tui, hơkĭ kông phŏng kâo hô tơm. Alaihi, tơm ñu năn hơkĭ, aba'ana. Mơ̆ng yah phŏng kâo. Tơ lăng lĕ keh păng lĕ, mơ̆ng ŏng kŏ, ŏng kơt phŏng kâo. Aba'ana năn mơ̆ năn ñu yah. Ab, yah, aba năn yah. Tapi bini tơ lăng lĕ ŏng kŏ, ŏng kơt. Hơpin lai gang lai na pă phŏng sơ̆ ñu lai, tui wĕ phŏng hơ, hơkĭ kông Allah pơtŭn, tui wĕ phŏng hơ, Quran năn, phŏng ñu lai, bahkan phŏng kơ tui, hơkĭ kông phŏng kâo hô tơm, hŏng ŏng kŏ ŏng kơt kâo lui mai năn yơh. Ŏng kŏ ŏng kơt kâo lui yơh bơ, ngă yơh bơ, phŏng kâo ngă yơh năn yơh. Awalau kana aba'uhum, ni awalau, adakah ŏng kŏ ŏng kơt ñu năn? Ni, awalau kana aba'uhum. Adakah ŏng kŏ ŏng kơt ñu hô thâo bu ugama Allah ôh kơ đeh, hô thâo hukum ôh kơ đeh, tui gai kơ, khen lai năn nah. Su ñu bơ. Adakah ŏng kŏ ŏng kơt phŏng ñu năn, la ya'qiluna syai'a, ti hô thâo hukum, ti hô thâo ugama Allah ôh soh, phŏng hơ tui gai. Wa la yahtadun, bơ na ŏng kŏ ŏng kơt phŏng hơ năn, ti hô hidayah ôh gai. Ya tui gai. Mơ̆ na ayat lai hơpin lai gang lai na pă phŏng sơ̆ ñu lai tui wĕ phŏng hơ hơkĭ kông Allah pơtŭn mai ni, phŏng ñu lai bahkan phŏng kâo ni tui hơkĭ kông ŏng kŏ ŏng kơt kâo lui mai ni yơh. Bơ na Allah su lai adakah phŏng hơ tui ŏng kŏ ŏng kơt hơ gai kơ, kông ŏng kŏ ŏng kơt hơ ti hô thâo ugama ôh, ti hô kŏ hô thâo hukum ôh năn, ti hô hidayah ôh năn tui gai. Jel ŏng kŏ ŏng kơt hơ ti hô hidayah, thâo ugama năn tui nao kơ ñu. Wa masalu, hơkĭ masalu ni, wa masalu ni. Sifat, lăng lĕ. Sifat phŏng ñu. Đĭm nai phŏng ñu. Masalu ni, či hơkĭ lĕ umpama ôh nah. Masalu lĕ, lăng lĕ sifat. Mơ̆ na sifat phŏng ñu, đĭm nai phŏng ñu năn. Allazina kafaru, gang kông kufur kơmlah năn nah. Kamasali, yua kơ đĭm nai gang. Kamasali allazina, gang lai, yan'iqu, gang kông kơ, gang kông glang binatang. Gang kông iĕ be, iĕ mo năn nah. Mơ̆ na ñu phŏng kafir, phŏng kufur kơmlah năn. Gang iĕ ñu nao dakwah ñu nao mơ̆ng bu yao, yua kơ gang kông glang be. Ploh ñu peo iĕ be ñu ni, peo iĕ mo, iĕ bao ñu thâo păng ôh. Be mo ñu lĕ thâo păng săp pô ñu peo kơ, hŏng mĭt ta peo mĭn. Jel năn ngai bu nao dakwah gang čăng gang kơmlah năn nah. Ñu păng ôh ñu mĭt ta săp năn yơh. Mơ̆ na pô păm yao lĕ bu gang kông hŭ iman, gang kông kufur kơmlah năn, nao dakwah phŏng ñu năn, yua kơ gang glang binatang. Ploh na peo iĕ binatang năn yơh. Binatang năn hŏng mĭt kơ, hŏng mĭt ta săp năn yơh. Hơ thâo păng ôh, jel năn ngai tơ nao dakwah gang kông khăng kŏ. Gang kông kufur kơmlah, thâo păng ôh hŏ ta kơmlah, hŏ ta mĭt săp năn yơh. Ƀuh kơ pô lĕ. Sifat gang kông kơmlah čăng năn, yua kơ sifat gang kông kơ, Klang be, klang binatang. Yan eko ne ke, yan eko ne preo. Preo iu na, preo iu binatang ñu na, bima la yasma'u, kong binatang ñu na hŏm mĕt ke ôh soh. Illa du'aan. Hŏ ta mĕt săp mĭn. Wa dinaa. Hŏ ta mĕt săp preo mĭn. Du'a na, ƀuh ta iu du'a na săp preo mĭn. Hŏ săp preo lĕ u na, iu preo iu ke binatang na. Na, tapi bini lang săp preo ñu ni. Mana gang kong klang be, klang binatang ñu be, binatang ñu ƀơ̆ng dai gang, ôh ta hŏ na ƀơ̆ng poh gang ñu preo ôh. Mana ha ƀăng gang, gang kong kơphut kơmlah anăn. Spi hŏng sifat phung ñu, hŏng spi hŏng gang na ta ƀah phung ñu anăn, yau ka sifat, yau ka gang kong klang binatang. Kong ti hŏm mĕt ôh mleng ta săp mĭn. Ti hŏm mĕt ke ôh mleng ka ta săp mĭn. Thâo păng ôh anăn na. Tem yua lĕ khăng kŏ na. Kơ yua ke summun, pai bloh yua ni supa roh pa kơ ni. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Purahan pai ya tala ya bang. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun phung kơ yua ke phung ñu hŏ ta mĕt săp preo soh soh mĭn, thâo păng mana ôh. Summun kơ yua lĕ phung ñu anăn tơngoh. Summun ni tơngoh. Bukmun ni kơmlo. Kơmlo čăm ñu, kơmlo thâo mjai ôh na. He, kơmlo kơ yua kơ ñu. Umyun, ke umyun. Sup mta. Tơmă gloh mta. Ƀuh ke tơngoh yơh, kơmlo yơh, sup mta, gloh mta kơ. Pô păm biao tu tu anăn na. Fahum la ya'qilun, oleh anăn phung ñu ti hŏm akan snơ̆ng khe ôh. Hŏng mơ̆ ke jing, tăp ke jing. Tơña tơngoh yơh. Mta sup yơh. Čơbui kơmlo yơh hŏng ngă ke jing. Fahum la ya'qilun. Phung ñu ti hŏm snơ̆ng khe ôh. Fahum ni hai gang kong čăng kơmlah anăn na. Ya ayyuhallazina amanu, ti ni jơlĕ tŏ dalam Quran tôm ƀăng, 89 ƀăng. Lang lĕ pơ. Wahai gang kong hŭ iman. Kulu, pai lu ƀăng lơ yua ni. Ƀơ̆ng wĕ phung hơ. Min tayyibat, mơ̆ng rizki halal, rizki siam. Tayyibat, rizki halal. Ma razaqnakum, rizki ha ke kong kâo hŭ brai rizki bai kơ phung hơ anăn. Allah kong lĕ kâo hŭ bai rizki phung hơ anăn, ƀơ̆ng čơ rizki halal hŭ yơh. Washkuru, syukur wĕ phung hơ. Lillah, na pă pô. In kuntum, ha ke in kuntum. Yah lĕ phung hơ thă, yah lĕ phung hơ, yah lĕ mda yah phung hơ. Iyyahu, na pă Allah anăn, ta'budun. Yah lĕ mda yah phung hơ ngă ibadat na pă Allah. Khen ñu bai phung hơ syukur na pă Allah na. Innama, lang ñu bai. Sebiak-biak harrama. Allah paharam. Hai paharam, Allah paharam. Alaikum, ti ngŏ phung hơ ni. Al-maitah, binatang mtai, kong ti hŭ sĭ tui hukum syara ôh. Mjăt, yua binatang mtai, mjăt ni na. Wad dama, dan drah, haram kơ ni. Wa lahmal khinzir, dan kơ lo ke, lo bui. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, dan ha ke binatang kong ka sĭ bloh gang hŏ sbut ngăn pô ôh, gang hŏ bai bismillah ôh. Maknanya Allah paharam ti ngŏ phung hơ ti sa ha ke. Ti sa ñu ke, binatang kong sĭ hŏ bai bismillah ôh, ti dua drah, ti klâo lo bui, ti pă ñu ni binatang kong gang sĭ bloh gang hŏ bai bismillah ôh. Mana haram ƀơ̆ng yơh anăn. Faman, hai hai yơh. Idturra, ha ke idturra ni, berhajat čăm ƀač. Mana na lăm glai ôh ta hŏ ke ƀơ̆ng ôh soh. Hŏ ta bem ta hai dai, ôh ta hŏ ƀuh bem ta hai dai, hŏ ke ƀơ̆ng ôh soh. Mana čăm ƀač ôh na ƀơ̆ng ôh mta yơh ni. Mana hai hai yơh čăm ƀač. Ghaira baghin, mana čăm ƀač bloh na hŏ ngă zalim ôh, mana kĕt ƀơ̆ng binatang mtai na ƀơ̆ng kong kơnăp. Sơmnun hajat mĭn. Hŏ kĕt ƀơ̆ng bơngi ha tơkai na ăm ƀơ̆ng ha bơngi ôh na. Ƀơ̆ng kong kơnăp ha phưn drai bă, phăt blai na tăn plai na yơh. Dan hai hai ñu yua bŭč hajat čăm ƀač kong yua ƀơ̆ng binatang mtai na na. Ƀơ̆ng bloh hŏ zalim ôh, mana ƀơ̆ng hŏ lơbeh mơ̆ng hajat ôh. Ƀơ̆ng sơmnun lĕ hŏ phưn na hŏ yơh. Na, hŏ phưn bă na hŏ yơh. Wala adin, tơ ƀơ̆ng na bai troh knat jui, yua lĕ mkăn ni anăn. Tơ ăm ha klô, tơ klô lĕ ƀơ̆ng jui. Ƀơ̆ng ha sơmnun hŏ phưn bă na na. Fala isma alaihi, fala ti mda ôh, isma ha ke isma. Dosa. Hŏ ti sa ôh ti ngŏ ñu, ti ngŏ hai gang kong, gang lai. Ha, gang kong čăm ƀač ƀơ̆ng lo mtai kơ ni na na. Innallah, biă-biă pô anăn, ghafurun rahim, phŏt-phŏt mơah ampôn, phŏt-phŏt net mnăm. Mana ayat lĕ biă-biă Allah pơharam ti ngŏ phung hơ̆, yăt binatang mtai, ti hŭ sĭ ôh, tui hukum sara ôh, tơgah klŏp bui, dan binatang kông sĭ hŭ ba bismillah ôh, ploh na hai hai čăm ƀač, djŏ tơ ƀơ̆ng binatang mtai anăn. Kơ yua ñu dŏ lăm glai hŭ ki ƀơ̆ng ôh, nao tui jơlan tah. Ploh na hŭ tu sa ôh, kông ñu ƀơ̆ng hăn năp sơmlun kơ năp hajat ñu ƀơ̆ng ploh. Untuk kơbă nao tŏh glai anăn, hŭ tu sa ôh. Kơ yua lĕ Allah anăn, phŏt-phŏt mơah ampôn, phŏt-phŏt net mnăm. Innal ladzina, biă-biă gang kông. Gang kông pi anei ahli kitab ñu anei. Yaktumuna. Gang-gang kông ñu pơdŏ, yaktumun anei, gang-gang ahli kitab anăn, kông ñu pơdŏ. Ma anzalallah, hơkĭ kông Allah pơtrŭn mai. Mana anei tơpai 10 bia anei. Allah trŭn mai minal kitab, mơ̆ng kitab, kitab tlâo tih. Yua kitab Taurat, kitab Injil. Ñu pơdŏ sifat Nabi tŏ, kitab phung ñu anăn. Wa yashtaruna bihi, dan ñu slih. Ñu blai phung ñu slih. Bihi hŏng hơkĭ kông phung ñu pơdŏ anăn. Ñu mơ̆ pơdŏ anăn ƀai kĭ, mơ̆ čơnăn yơh anăn. Slih samanan qalila, pai 10 jơgai anei. Yom kông tơkĭ. Ulaika, phung ñu anăn yơh, phung kông pơdŏ sifat Nabi tŏ kitab ñu anăn, kitab phung ñu anăn. Ulaika, phung ñu anăn yơh. Ma ya'kuluna fi butunihim illan nar. Hơkĭ ma, 10 hơtai ñu illa lăn ih pơ. Ha, tim ta ôh, ma anei, tim ta ôh phung ñu, phung kông pơdŏ. Pơdŏ kĭ kitab Allah anăn, tim ta phung ñu ƀơ̆ng, ma ya'kulun anei, tim ta phung ñu ƀơ̆ng, fi butunihim, nao tơ lăm ten phung ñu. Illan nar, mă leng kăn ta kĭ, pui mơ̆n. Ploh na wala yukallimuhumullah, dan Allah ti hŭ mjai duah phung ñu ôh. Wala yukallihim na, wala yukallimuhum. Allah ti hŭ mjai phung ñu ôh, yaumal qiyamah, mana tŏ gai kiamat tih, Allah ti hŭ mjai duah phung ñu ôh. Wala yukallimuhumullahu yaumal qiyamah, wala yuzakkihim. Anei ayat kalimah 40 kơ anei. Dan Allah hŭ ti pơhơčih phung ñu mơ̆ng dosa ôh. Walahum, samgăp phung ñu, phung lai. Phung kông lai, phung kông pơdŏ kitab Allah anăn. Atau pơdŏ sifat Nabi tŏ kitab Allah anăn. Walahum azabun alim. Mă kĭ azabun alim? Kông phŏt-phŏt pơđĭ. Pơđĭ. 40 yơh anei, kalimah anei, 40 yơh anei, pơđa. Ulaikal ladzi, phung ñu anăn yơh. Alladzina, gang-gang kông ishtarau hơkĭ, slih mơ̆. Ad-dalalah, slih mơ̆ ƀŭ sesat. Ha, slih mơ̆ ƀŭ sesat, ploh klă ƀŭ hidayah. Ishtarau dalalah bil huda, ƀôh kĭ. Mơ̆ ƀŭ hidayah na mơ̆ ƀŭ slih mơ̆ na ƀŭ sesat nai. Tơ anei. Ploh na wal azab bil maghfirah. Mơ̆ ƀŭ maghfirah anăn na slih ƀŭ azab nai. Fama asbarahum alan nar. Lăng anei pơ pi anei anei. Anei iâu uslub ta'ajjub ñu anei. Yua pơ phung ñu dŏm ti ngŏ pui naraka jơ̆ng. Mơ̆ anăn fama asbarahum alan nar. Yua pơ phung ñu dŏm ti ngŏ pui naraka jơ̆ng. Ƀôh kĭ, pui naraka pơ dŏm jơ̆ng. Mana uslub, iâu uslub ta'ajjub yang tơpai nao tơ thâo yơh anei anei. Fama asbarahum alan nar. Mana yua pơ. Kăn sô uslub ta'ajjub lĕ, phung ngă tui anăn pơ dŏm ngŏ pui naraka, yua pơ. Tŏ sơngol mơ̆n. Dŏm yua pơ jơ̆ng, kơ lĕ anăn. Kăn sô, ta'ajjub anei kăn sô. Hă? Anei lĕ pơm nui pô Allah yơh pi anei anei. Kơ anăn Allah tơm mjai phung ñu anei. Kơ yua pơm nui pô anei, Allah lĕ yua phung ñu dŏm. Dŏm naraka yua pơ. Dzalika, yua kĭ jơ̆ng phung ñu dŏ tơ lăm naraka, yua kĭ. Bi annallah, kơ yua lĕ. Bi anna, biă, kơ yua lĕ. Bi anei iâu lĕ ba, bi anei iâu lĕ sababiyah anei. Mơ̆ lĕ kĭ jơ̆ng phung ñu dŏ pui naraka anăn. Bi anna, sebab hŏng biă-biă Allah hŭ pơtrŭn kitab. Bi annallaha nazzalal kitaba bil haqq. Allah hŭ pơtrŭn kitab hŏng biă yơh anei. Pơh nao? Pơh phung ñu hŭ tui ôh anăn. Phung ñu iman kitab anăn ôh anăn. Sebab anăn ôh jơ̆ng ngă pơ phung ñu mơ̆ng naraka anăn ôh. Wa innal ladzina ikhtalafu, dan biă gang-gang kông tŏ khilaf kâo, tŏ kơmlah kâo, tŏ msao kâo, fil kitab, tŏ lăm kitab, kitab phung ñu anăn. La fi, tŏ tơ lăm. Shiqaq, hơkĭ shiqaq anei, tŏ lăm ƀŭ msao kâo. Ba'id, kông tah mơ̆ng ƀŭ yao. Čĕt kalimah klăk-klăk ti 40 yơh anei. Mana Kempeng ni. Alfaina, hagĭ alfaina wajadna, phung tê hu tom. Awalau kana aba'uhum la ya'qilun. Maknanya, walaupun yah-yah ongkot-ongkot ñu ni ti hu thâo ôh mơ̆ng ugama Allah, ay yattabi'unahum, phung ñu tui gai gĭ. Kơ lă anăn. Hai su lĕ đa păn Quran. Ongkot-ongkot kâo ngă ñu bơ kâo ngă anăn yơh. Pô Allah jawab lĕ. Yah lĕ ongkot-ongkot ri thâo hukum ôh, ongkot-ongkot ri sơ̆ tui gao gai. Wa masalul ladzina kafaru, sifat gang-gang kông kơmlah čăng ni. Ƀuh kơ, masalu ni tơlang kơ tơlâo lĕ ih bơ. Ñu ni păm yao, tapi pi ni lang lĕ kăn păm yao na sifat. Masalul ladzina kafaru mơ̆n ni ƀuh kơ, sifatuhum. Đĭ mjai, sifat gang-gang kông kơmlah anăn. Čăng anăn. Ma'a man, spĭ hăng gang, yad'uhum gang dakwah phung ñu nao pă ilal huda, nao pă pŭ hidayah, pŭ čai to anăn. Allazi yan'iqu, hagĭ allazi yan'iqu, yua kơ gang-gang kông gĭ dlăng bê ni, ƀuh kơ huwa ra'i, gang kông dlăng bê ataupun dlăng binatang. Allazi kông, waalaikumsalam. Kông yasihu, hagĭ yasihu, ñu peo. Bil bahaim, peo ia gĭ binatang, binatang ñu dlăng anăn. Peo ia mo ñu dlăng anăn, peo ia bao ñu dlăng, bao kông ñu dlăng anăn. Ataupun peo ia bê anăn. Wa yazjuruha, dan ñu peo ia yua kơ mơ̆n. Wa hiya la tafham. Binatang anăn la tafham, ti hu yol ôh makna kalamihi, ti hu yol ôh pô pơnŭ ñu tơ peo ia anăn. Yua anăn kơ gang kông nao dakwah gang kông khăng kŏ, gang kông kơmlah anăn, phung ñu ti hu thâo păng ôh pô pơnŭ dakwah anăn melainkan tơ kơ săp. Wa innama tasma' sautahu, đơ tê binatang kơ ni anăn ñu mĭt săp kăng peo ia ñu anăn yơh. Hu tơ mĭt săp, hu yol makna ôh. Bukmun kơ ni jơlang lĕ ih bơ. Tơngoh. Ha, summun kah tơlâo mlŭk. Summun ni tơngoh. Tơngoh, summun ni tơngoh. Ƀuh ni saddu asma'ahum anil haq, makna phung ñu tơngoh mơ̆ng păng pŭ biă. Hŏ kăn tơngoh biă ôh na. Mĭt mĭn tapi ƀơ̆ng biă pŭ biă, čăm lĕ ngă tơngoh na. Hŏ mơ̆ păng pŭ biă ôh. Ƀuh kơ? Askatu, saddu asma'ahum anil haq. Makna tơngoh mơ̆ng păng pŭ biă. Bukmun ni gĭ kơmlo, ƀuh kơ askatu alsinatahum anil haq. Makna phung ñu ni hu mjai pŭ biă ôh. Thâo pŭ biă mơ̆n ƀu mjai ôh. Hŏ kơ lĕ phung ñu ni kơmlo ni thâo mjai ôh, anăn thâo mjai mơ̆n. Tapi hu ƀu mjai pŭ biă ôh. Tê anăn, tê anăn pô đa. Umyun ni gĭ, umyun ni. Gloh, čăm ia gloh ni yơh. La yarau adillatal haq ƀuh kơ. Gloh mta anăn ia ƀuh mơ̆n. Tapi dalil kăng ba mă ni ƀu ia ƀuh ôh. Ngă gloh anăn, ngă gloh ngă ia ƀuh dalil ôh anăn. La yarawna adillatal haq ƀuh kơ. Hu ia ƀuh dalil mjai biă anăn ôh. Ma uhilla bihi li ghairillah, lang lĕ ih bơ, hiya az-zabaih. Binatang, binatang kông gang sĭ. Allati kông yuzkar inda zabhiha ghairullah. Kông ti tŭ kông sĭ anăn gang hu ba bismillah ôh. Gang hu bao ngăn Allah ôh. Haram ƀơ̆ng ni binatang anăn. Ghairu baghin ni, ghairu talibin lil muharram, ôkê. Ƀơ̆ng bloh anăn hu ƀơ̆ng truh hajat ôh. Kông lĕ lŏm tai kơ ni harus bơ gang kông čăm ƀač anăn. Ma'a kaunihi la yajid ghaira ma zukir mimma ahallahullah. Makna ñu ƀơ̆ng ti hu truh mơ̆ng, ti hu ƀơ̆ng ghairu talib lil muharram ni ƀơ̆ng ti hu truh hajat ôh makna ñu. Apabila ƀơ̆ng lebih mơ̆ng hajat haram yơh. Ma'a kaunihi bloh ñu anăn la yajidu ghairu ma zukir. Bloh ñu anăn hu gĭ ôh soh lơ̆k leng ta binatang mtai ni yơh. Ƀuh kơ? Bloh tŏ spĭ ñu anăn hu makanan ôh, hu makanan halal ƀơ̆ng ôh. Yơh ƀơ̆ng ôh ñu mtai. Čơ̆ng hukum syarak pơi ƀơ̆ng yơh. Yơh ta ƀơ̆ng yơh, ƀơ̆ng ôh dosa wơ̆t anăn. Ƀơ̆ng ôh tơkai ƀơ̆ng nŏp anăn hu yơh, ƀơ̆ng ngim, ƀơ̆ng bloh ñu klah mơ̆ng mtai, ñu klah pa anăn yơh. Wala adin ni, wala mutajawizin hatta darurah. Tŏ ƀăng truh knap jui. Yua kơ lĕ kơ ni anăn ƀuh ăm anăn ƀuh phơ, yua thuốc lọc klô kơ anăn. Ƀơ̆ng hasi kơ nŏp pưn anăn hu yơh. Allazina yaktumun ni, gang kông ñu pơdŏ. Hai, hum ahlul kitab, ôkê. Allazina yukhfuna, kông ñu pơdŏ sifat Nabi tŏ lăng tap phung ñu anăn. Ma anzalallahu minal kitab, ôkê. Hagĭ kơ Allah pơtŭn mơ̆ng kitab ni, min sifat Muhammad, ôkê. Mơ̆ng sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ghairu zalik minal haq, dan pŭ biă kơ, yua kơ gơ̆ng rô jăm kơ, ayat Ñu pơdŏ. Tơtap phŏng ñu ñu hơkhan ôh. Wa yashtaruna bihi samanan qalila anai. Phŏng ñu blai mơ̆ slih, pŭ pơdŏ anai hŏng yom kông tơki ƀôh ya'khuzuna maqabilal ihfa, yom kông slih, pŭ pơdŏ ñu anăn qalilan hơsĭt sa min aradid dunya mơ̆ng pŭ tơkăp ao dunya anai. Illan nar, illa ma yuriduhum an-nar. Melainkan phŏng ñu anăn kơ yă, ñu pơdŏ anăn yơh kông sebab ngă brơi phŏng ñu tơmơ̆ neraka anăn. Wala yuzakkihim anai, wala yutahhiruhum. Allah tiu pă hơčih phŏng ñu ôh. Mơ̆ng kơ, mơ̆ng dusa. Shiqaqin ba'id ilang lĕ munaza'ah ba'idah anis sawab. Msao gao kông đoh mơ̆ng pŭ yă. Čang tơ. Čang kơ pă mana tơpă anai. Čang mana ayat 170, wa iza qila lahum ittabi'u. Mana anai. Dan hơbĭ laĭ gang Muslim, laĭ nao pă gang, laĭ nao pă phŏng gang sơ̆ anăn. Laĭ ƀơi anai, gang Muslim laĭ, tui wĕ phŏng hư. Al-Qur'an kông Allah pơtŭn mai anăn. Laĭ nao pă gang sơ̆ anăn. Phŏng ñu jawab laĭ, phŏng laĭ. Phŏng sơ̆ anai jawab laĭ. Bahkan phŏng kâo tui hơkĭ kông phŏng kâo hô tơm hŏng ñu, mơ̆ng ŏng kŏ ŏng kơt phŏng kâo mĭn. Ƀôh gang tơkơ, gang tơm bia anai, ŏng kŏ ŏng kơt kông ngă, ƀôh kông ngă anăn yơh. Pơ anai Allah laĭ anai. Adakah phŏng ñu tui ŏng kŏ ŏng kơt phŏng ñu gai, kông ŏng kŏ ŏng kơt phŏng ñu ti hô thâo hơkĭ mơ̆ng hukum Allah ôh anăn. Tui gai. Đĭ kŏ lah anăn Allah su. Dan phŏng ñu ti hô ôh hidayah. Ŏng kŏ ŏng kơt ñu thâo hukum ôh thâo. Hidayah ôh thâo, ƀu nao tui gai. Mana ayat 171, wa masalul ladzina kafaru anai. Dan sifat-sifat gang kông kufur kơmlah anăn, ti tŏ gang iâu pă, iâu nao pă iman anăn. Yua kơ kĕ, yua kơ sifat gang iâu binatang kông ñu preo iâu binatang anăn, tơploh binatang anăn, ti hô paham ôh, paham ôh kĕ, melainkan hơsăp, melainkan hơmĕt săp preo iâu mĭn. Hơmĕt kĕ, yua kơ mơnuih lăng mâo preo iâu mâo anăn. Păng hô yol ôh. Phŏng ñu, phŏng kufur kơmlah anăn, tơngoh. Phŏng ñu. Phŏng ñu kơmlô, hă. Phŏng ñu kĕ. Phŏng kufur kơmlah anăn, tơngoh. Ôh, yua gă tơ ƀăng ê. Phŏng ñu, phŏng kufur kơmlah anăn, tơngoh. Phŏng ñu kơmlô, anai ƀing anai ngă mlŏ mơ̆n anai. Anai phŏng ñu kơmlô, dan phŏng ñu anăn sŭp mơta, yua kơ anai anăn. Summun bukmun umyun anăn. Phŏng ñu tơngoh, phŏng ñu hơkĭ kơmlô, phŏng ñu sŭp mơta, oleh yua anăn phŏng ñu ti hô ôh mơ̆ akal sơnơ̆ng khia. Čang ƀing anai gă tơ ƀăng anai. Lŏk anai. Mana ayat 173, ya ayyuhalladzina amanu. 172. Wơhơi gang-gang kông hô iman. Ƀơ̆ng wĕ phŏng hư rizki hơčih saat. Rizki hơčih saat anăn halal. Kông kâo Allah hô brơi kơ phŏng hư anăn. Dan sukur wĕ phŏng hư nao pă Allah. Yah lĕ phŏng hư či gang-gang kông ngă ibadat nao pă ñu. Mana ayat 173, innama harrama alaikum. Sơbiă-biă Allah đơ tê pơharam nao ti ngŏ phŏng hư, binatang mơtai, ti hô ôh sĭ tui hukum sơrŏ. Tơgah, kơlŏp bui, dan binatang kông gang ti hô ôh bai bismillah, ti tŏ sĭ. Maka hai-hai yơh mơta hajat darurat anai. Mơta hajat čăm ƀač biă biă, nao kĕ ƀơ̆ng ôh, nao lăm glai nao kĕ, nao tui jơlan nao kĕ ƀơ̆ng ôh. Ti hô dusa ôh ñu ƀơ̆ng kơlŏp mơtai anăn. Hŏng sơmnun hajat ñu hô yơh. Yua kơ anai, đơ ƀơ̆ng tơkai đơ čui, ƀơ̆ng hŏng klah, mơ̆ng lơpa anai hô yơh. Čui brơi ƀơ̆ng lơbeh mơ̆ng hajat dan truh kơnat, mơ̆ kĕ. Sơbiă-biă Allah anăn phŏt-phŏt mơao hơmpôn, phŏt-phŏt anet anăn. Mana ayat 174, innal ladzina yaktumun. Anai sơbiă-biă gang ahli kitab, kông pơdŏ hơkĭ kông Allah hô pơtrŭn dalam kitab Taurat dan Injil mơ̆ng sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan phŏng ñu ahli kitab anăn slih pŭ pơdŏ anăn hŏng yom kông tơki. Nah, hŏng yom kông tơki. Phŏng ñu anăn ti hô ôh ƀơ̆ng lun, ti hô ƀơ̆ng ôh lun nao dalam tien-tien phŏng ñu, melainkan pui neraka mơ̆n. Dan Allah ti hŭ mơyai tuah phŏng ñu ti hơgai kiamat teh. Dan Allah ti hŭ pơhacheh phŏng ñu mơ̆ng dosa. Dan untuk phŏng ñu, phŏng lai, phŏng kông đaŏ sifat Nabi dŏ lăm tap phŏng ñu anăn, azab kông phŏt phŏt pơđĭ. Makna ayat 175, ulaikal ladzina. Phŏng ñu anăn yơh gang kông slih mơ̆ bŭ sơ̆ klă bŭ hidayah. Dan slih mơ̆ azab klă bŭ maaf ampôn. Maka phŏng ñu tơgŏm yua hơpơi. Tơgŏm yua hơpơi, jing ti ngŏ pui naraka, ƀuh čĕ čĕ ta alamat ta'ajub anei. Maka su anăn. Maka phŏng ñu tơgŏm yua hơpơi ti ngŏ pui naraka anăn. Makna ayat 176, zalika. Anei, kông azab djăp ti phŏng ñu yua anăn, yua kơ kyua Allah pơtrŭn kitab, kitab kông biă. Pơgai Rasul, Rasul ñu alaihissalam, tơploh phŏng ñu ti hŭ iman ji. Sebab anăn ñu či ngă pơ ñu, phŏng ñu tơmơ̆ azab anăn. Dan gang kông dŏ khilaf kâo dalam kitab, kitab anăn, čơƀaih dŏ dalam bŭ kơđah kâo, kông phŏt phŏt tah mơ̆ng bŭ biă. Baiklah ti dua laisa, kơ makna laisa, baik ploh yơh anei. Ti hŭ kĕn ôh, tam lĕ ti hŭ kĕn ôh. Laisa anei ti hŭ kĕn ôh. Al-birra, haki al-birra. Al-birra bŭ sem. Ti hŭ kĕn sem ôh. Ti hŭ kĕn lĕ bŭ sem ôh, al-birra anăn sem anăn. Bŭ sem kơ. Ti hŭ kĕn bŭ sem kơ ôh. An tuwallu. Haki tuwallu anei baik ploh yơh gai anei. Fawallu wujuhakum syatra masjidil haram anăn. Ti hŭ kĕn lĕ bŭ sem ôh, kông phŏng hơ ƀe ƀŏ phŏng hơ anei. Wujuhakum ƀŏ ƀŏ phŏng hơ anei. Qibala, na pĕng gah, al-masyriq, gah agai tơgŭ, wal maghrib. Makna ti hŭ kĕn sem ôh, phŏng hơ ƀe, iâu lĕ hŭ kĕn lĕ, hŭ kĕn iâu lĕ sem ôh, kông phŏng hơ ƀe ƀŏ phŏng hơ na pĕng gah agai tơgŭ, agai tơmơ̆ anăn. Walakin, tetapi anei. Al-birra iâu lĕ sem anăn, haki, man gang kông amana iman billah hŏng Allah, wal yaumil akhir iman hŏng hơgai akhirat, wal malaikah iman hŏng malaikat, wal kitab iman hŏng kitab, kitab Allah pơtrŭn mai, wan nabiyyin iman hŏng nabi, nabi kông Allah pioh mai, wa atal mala ala hubbihi. Ploh phŏng ñu mơ̆ drăp ai kông ñu gơnam anăn anăn. Zawil qurba, brei kơ gang kơ, zawil qurba anăn brei kơ pŭt jeh lŏ drah jĕ jĕ ñu anăn. Wal yatama, ploh mơ̆ drăp ai ñu anăn ngă brei kơ hai, yatama, nư mtui. Wal masakin, brei drăp ai brei kơ hai. Brei kơ gang kăn. Masakin, gang kăn tơmăn. Wabnas sabil, dan gang musafir, kông kloh sa hu sa đo anăn. Phŏng ñu lui phŏng ñu anăn mơnoh koh brei krŏm anăn. Was sa'ilin, dan phŏng ñu mơ̆ lui kă phŏng ñu anăn brei kơ gang sa'ilin haki, gang kông lơkâo. Tam yua kâo dan anei. Lĕ gang kông, gang bă lơkâo lui gang anăn. Wa fir riqab, dan ñu mơ̆ lui kă phŏng ñu anăn brei kơ gang kơ brei loh. Yua mơ̆ teh kơ hlen hlă gang zaman tlâo anăn. Hlen. Wa aqama as-salah, dan ñu tưng sơmyang. Wa ata zakat, dan ñu suă zakat. Wal mufuna bi ahdihim. Wal mufu anei, dan phŏng ñu pơsempurna. Tơpăng pơsempurna kơ, hati ñu janji, ñu pơsempurna janji ñu. Wal mufuna bi ahdihim, ñu pơsempurna janji phŏng ñu, sơnña phŏng ñu, iza ahadu, hati ñu sơnña gang kơ esa sa, ñu pơdơh janji ñu. Was sabirin, dan gang gang ñu tơm sơpă, fil ba'sa, tơm sơpă ti ngŏ bŭ hina lơhua, tơm sơpă ti ngŏ bŭ lơƀah lơƀưp anei anei, kăn tơmăn anăn. Ba'sa anăn al-faqr, makna bŭ kăn tơmăn. Hŭ lui kă anăn, wad darra, tơm sơpă ti ngŏ kơ, guă kĭ. Darra anăn, guă kĭ. Wa hinal ba's, dan tơm sơpă ti ngŏ, ti tŭ msoh mtă. Anăn msoh mtă anăn tơm sơpă. Anăn msoh, sơtrơ anei tơm msoh anăn. Anăn msoh tam yua msoh mtă anăn. Ulaika, haki ulaikal ladzina, gang gang kông hŭ sifat yua anăn yơh. Yua anăn gang sifat yua bơ, iman pô, Iman kơ akhirat, iman hŏng malaikat, iman hŏng kitab-kitab, iman hŏng nabi-nabi. Plŏh nơmơ̆ lăp tơgăp aơ năn, tŏng gang. Bơgai ka kơbŭt jeh jĕ jĕ phŏng ñu, tŏng nơm tui, tŏng gang kăn, tŏng gang msafir, tŏng gang lơkâo. Plŏh mơ̆ lui kăp phŏng ñu năn bơgai ka hai, bơgai ka gang năn loh. Loh loh lĕn lă gang. Tơng sơmyang hai, sŏ zakat hai, hai bi lĕ janji ki asa sa, tơgơh janji hai, plŏh tơgŏm sơpă tơngŏ pŭ kăn tơman hai, tơgŏm sơpă tơngŏ pŭ wă ki hai, tơgŏm sơpă tơtŏ năm soh mtă hai. Phŏng lĕ Allah lĕ ulaikal ladzina sadaqu. Allah lĕ phŏng năn ñu phŏng iman biă năn. Ƀôh kơ, hŏ kĕn lĕ đơ đơ ƀe ƀô̆ năn pĕng hơgai tơmơ, ƀe ƀô̆ năn hơgai gŭ lĕ iman ôh năn. Ƀôh năn jing Allah lĕ kĕn ô, kĕn iêu lĕ sem kơ ô lĕ gang kông ƀe ƀô̆ năn kơ hơgai tơmơ hơgai gŭ năn. Iêu lĕ gang iman, gang kông sem kơ năn, gang yŏk sifat Allah sơpŭt mă năn. Jing ƀôh năn Allah lĕ ulaikal ladzi, gang kông hŭ sifat yŏng mkăn năn. Kông sơpŭt mkăn năn, mơ̆ng kơ ngŏ mă năn, sadaqu gang năn iman biă năn. Iman biă năn, bĭt kăt năn. Wa ulaika, dan phŏng ñu năn yơh, phŏng kông hŭ sifat yŏng mkăn năn, humul muttaqun, gang kông taqwa biă năn. Bi năn yơh kông iêu lĕ hơgĕ taqwa. Taqwa năn yơh kơ khan mkăn năn, gang kông gĕ iman hŏng Allah, iman hŏng gai ki akhirat, iman hŏng malaikat, iman kitab-kitab, iman nabi, tŏng pih năn gang năn i taqwa năn. Ôkê? Sifat gang taqwa yơh năn. Mă năn kơmnĭt gang taqwa yơh năn. Tơl năn. Ya ayyuhalladzina amanu. Năn, kông gai yơh năn. Wahai gang kông hŭ iman. Kutiba, hơgĕ kutiba, gang čĕ phŭt tu tơngŏ pŏng hơ. Kutiba năn furida, Allah čĕ phŭt tu alaikum tơngŏ pŏng hơ, al-qisas, pŭ qisas kâo. Hă, tơpăng qisas năn tơ iêu hukum qisas năn. Hă, qisas. Hă, bi lĕ tơ năn ngă joh tơngen gang, yơh bia ngă joh tơngen gang, ataupun bia lui bia gang, năn iêu qisas năn. Ƀôh đĕ, Allah čĕ phŭt tu tơngŏ pŏng hơ al-qisas. Pŭ qisas fil qatla tơngŏ pŭ tŏm tai kâo, tŏm tai gang hŏng sŏng khĭn. Tŏm tai gang hŏng sŏng khĭn năn năn. Yơh qisas kơ lĕ tơƀŏk, pơh lan tơƀŏk năn, năn kĕn tŏm tai sŏng khĭn ôh năn. Tŏm tai kâo hŏng sŏng khĭn, al-hurru bil hurr, gang mŭt tih kơ, hŏng mŭt tih kơ. Tơ neh. Hŏ kĕn lĕn hơlă gang ôh năn. Jing tơ năn tŏm tai gang hŏng sŏng khĭn năn năn. Plŏh hukum ñu al mŭt tih kơ năn, hŏng mŭt tih kơ năn, al-hurru bil hurr năn. Wal abdu bil abd, plŏh gang hơlĕn hơlă, hŏng gang hơlĕn hơlă. Yơh bia yơh kâo. Gŭp mŭt tih kơ, bia mŭt, gŭp mŭt tih kơ, gŭp năn hơlĕn hơlă, tŏm tai gang hŏng sŏng khĭn, yơh bia hơlĕn hơlă, wă hŏ kĕn mơ̆ gang mŭt tih kơ năn bia ôh năn, sebab ñu čŏng kâo. Wal unsa bil unsa, kơmai hŏng kơmai. Faman ufiya lahu, hai yơh ñu păng tai gang ti hŭ sŏng khĭn ôh. Plŏh năn gang ah bơgai kơ ñu, ahli mjăt năn năn. Ahli kông gang, yơh kông păng tai năn ah bơgai kơ ñu yơh. Min akhihi, mơ̆ng gang, mơ̆ng hơtian ñu, hơtian kông mjăt năn ah bơgai ñu. Ô, tơ hŏ gang ti sa ñu tŏng hơtian, ñu tŏng gang tai hŏng sŏng khĭn ôh. Plŏh năn, mă năn ahli mjăt năn ah bơgai kơ ñu yơh. Ƀôh kơ, faman ufiya lahu min akhihi syai'un. Yơh lĕ ahli pĕng kơ mjăt năn ah bơgai kơ ñu yơh. Mă năn ñu hai ñu tŏm tai gang ti hŭ sŏng khĭn ôh. Plŏh năn ahli mjăt năn ah bơgai kơ ñu yơh. Ƀôh kơ, fattiba'un bil ma'ruf, khĭn yơh blei kơ ahli mjăt năn đŏ yom, yơh fidyah năn. Yom lui năn hŏng sem. Năn, đŏ hŏng sŏm rŏm tơ đŏ kơ, đŏ hŏng pŏp nơ̆ kơ yah jui năn năn. Đŏ hŏng sem năn năn, đŏ pŏp nơ̆ sem. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, plŏh gang kông păng tai gang hŏng sŏng khĭn ôh năn, bia fidyah năn, bia hŏng kơ, hŏng sem năn, bia yơh bơ, bia hŏng gô gô, tŏp te 10 thŭn bia gang jui. Gang ah bơgai kơ drai yơh, plŏh bia ñu gô gô năn. Tŏp te lĕ wi đa jui. Năn iêu lĕ, iêu bia sem hă ƀăng kơ hai ñu păng tai gang ti hŭ sŏng khĭn ôh. Plŏh năn yơh lĕ ahli mjăt năn ah bơgai kơ ñu yơh. Plŏh năn khĭn yơh gang kông ahli mjăt đŏ fidyah mơ̆ng gang kông tŏm tai năn đŏ hŏng sem. Năn đŏ hŏng sem. Tŏ đŏm yơh pŏp nơ̆ yah đa jui. Tŏ pui lai bơgai gang jui. Wa ada'un ilaihi bi ihsan. Plŏh năn gang kông păng tai gang hŏng sŏng khĭn ôh năn. Bia fidyah năn, bia lui năn, hŏng kơ, hŏng sŏm rŏm hai. Tŏp te lĕ wi đa jui. Allah lĕ dzalika takhfifum mir rabbikum wa rahmah. Allah lĕ dzalika năn yơh takhfif, hơgĕ takhfif. Năn yơh ha sa pŭ pă yul. Pă yul năn tơ păng tai gang sŏng khĭn ƀlŏ Allah đao bia fidyah năn, yul năn. Ha sa pŭ pă yul mir rabbikum, lang yơh bơ, mơ̆ng pô phŏng hơ. Wa rahmat dan ha sa pŭ rahmat nĭt năp bơgai phŏng hơ. Kơ yua lĕ phŏng hơ năn tŏm tai gang sŏng khĭn plŏh năn, gang ah bơgai phŏng hơ yơh, plŏh năn phŏng hơ yơh tơ bia lui mơ̆n. Năn pă yul yơh năn. Faman, Hay hay yơh. I'tada, hơget i'tada? Ô, ñu ngă truh knat bơ, ñu sŏng sơ̆k bơ. Ƀuh kơ, ñu tpăm tai gang yơh. Pluh gang pia, pluh ahli Himyar anăn mơ̆ lui mơ̆ yơh, mơ̆ lui gang yơh, pluh ñu nao sŏng sơ̆k ñu tpăm tai gang kơ. Tơ anăn nă, gang pia lui gang ñu mơah bơ gang, pluh pia lui anei slah yơh. Pluh ñu nao sŏng sơ̆k gang bơ. Ƀuh kơ Allah lač hay yơh. Faman i'tada ba'da dzalik. Hay hay yơh ñu ngă truh knat mơ̆ ñu, gang pia lui bơ kơ ñu yơh. Ñu nao sŏng sơ̆k tpăm tai gang kơ. Falahu adzabun alim, maka สำหรับ ñu nao pui kông phŏt phŏt pơđei yơh anăn. Mơah bơ gang yơh, găp pia lui bơ yơh, nao sŏng sơ̆k tpăm tai gang bơ. Walakum fil qisasi hayatun. Hơget walakum fil qisasi hayatun anei, dan สำหรับ phung hơ̆, gang Islam anăn, al qisas, ƀu qisas anăn hayat. Đei sa ƀu qisas anei yơh jing ngă brei kơ ƀu hơdiu anăn hŏ aman anăn. Yơh lah hŏ qisas hŏ. Mnuih ñu nao tpăm tai gang tui tai nô. Đei sa ñu gĭ jing dăt čĕ mă tpăm tai gang čĕ, ƀu čĕ kŭk čĕ gĭ đei sa gĭ. Đei sa anăn ñu hŏ čơpăp anăn ñu jing mnuih anăn ñu hŏ gĭ. Hŏ hơdiu anăn ñu gĭ, ñu aman anăn. Yơh anăn nô hai khĭn tpăm tai hai tui tai anăn. Tơ anei, anăn jing Allah lač walakum fil qisasi hayat. Dan สำหรับ phung hơ̆ gang Islam, dalam ƀu qisas anăn, či hơdiu, hơdiu yơh bơ. Hai pia ñu khĭn tpăm tai gang ñu tang, ôh, kâo tpăm tai gang anei. Găm tpăm tai kâo bơ, atâo bơ ngă mơ̆ čĕ kŭk bơ, jing ñu hŏ bơ kơ. Jing ñu hŏ anăn jing aman, jing ƀu hơdiu anei. Ñu hŏ salamat, hŏ aman ñu anăn. Tơ mơ̆ nă? Ya ulil albab, ƀuh hơ̆ gang gang kông hŏ akal. Tŏ lăm Quran ya ulil albab, lu ƀăng lŏ anei. Hơget ya ulil albab, ƀuh hơ̆ gang gang kông hŏ akal. Pô hŏm yang gang kla ôh, hŏm yang binatang ôh, hŏm yang gang kông hŏ akal leh. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Gang gang kông ta akal. La'allakum, untuk gĭ, untuk phung hơ̆ tattaqun. Hŏ tơpô. Kutiba alaikum, hơget kutiba alaikum kơ lu lu dalam Quran. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum as-siyam, ôkê. Hơget kutiba alaikum? Pô hŏ čĕ phŭt tu tơngŏ phung hơ̆. Iza hadara, hơpĭ lei, hŏ tal mai, hadara anăn jaa. Hơpĭ lei hŏ tal mai. Ahadakumul maut. Hơpĭ lei ƀu jĭ mta ñu tal mai yơh anei. Maknanya Allah čĕ phŭt tu tơngŏ phung hơ̆, phung hơ̆, gang Islam. Hơpĭ lei hơgang phung hơ̆ jĭ mta anăn. Allah čĕ phŭt tu yơh bơ, in taraka, hơget in? Burhan, yă ƀăng yơh anei. In kuntum shadiqin anăn, kơnăl hai. Yah lač. In hlâo yah lač, yah lač. Makna Allah čĕ phŭt tu tơngŏ phung hơ̆ gang Islam, hơpĭ lei ƀu hơgang mơ̆ng phung hơ̆ jĭ mta. Ataupun hơpĭ lei ƀu mta ñu tal mai. In taraka yah lač hơgang phung hơ̆ anăn mta lui. Khairan, hơget khairan anei? Sem mă pini lang lĕ malan. Hơpĭ lei phung hơ̆ lui tơgăp ao. Jĭ mta pluh nao hŏm mta tơgăp ao, hŏ lui kăk hŏ mơh pơgă anei. Yơh ngă ih bơ, al-wasiyah, yă wasiyat. Kei yua, lil walidain, brei dua gang mă yah hơ̆. Ngă wasiyat brei mă yah hơ̆ đơ lai. Wal aqrabin, dan gang pŭt jih jĭ jĭ hơ̆ anăn. Bil ma'ruf, hŏng gĭ, hŏng sem, hŏng adil. Haqqan 'alal muttaqin. Ƀu wasiyat anăn wajib tơngŏ gang taqwa, gang hŏ tơpô. Nah, ayat anei makna ñu, makna ayat anei anei, mta nah dih nah sah yơh kơ yua Nabi lač la wasiyah, la wasiyah, la wasiyah lil, makna ñu hŏ wasiyat, hŏ sah wasiyat ôh, brei kơ gang gang kông ƀơ̆ng wasiyat, ƀơ̆ng wagih jing. Makna gang anei ƀơ̆ng wagih, hŏ sah ƀơ̆ng wasiyat ôh nah. Ayat anei, ha? Kơ yua mta hadih mai iâu lač takhsis anăn, ayat anei nah. Makna drei, yah lač lui kăk drei hŏ, drei jĭ mta wasiyat brei kơ mă yah drei ƀơ̆ng hŏ ôh. Kơ yua lač mă yah drei ñu ƀơ̆ng wagih drei yơh. Ataupun nư̆ čô drei, jĭ mta, pluh wasiyat lač ôh nư̆ kơ ƀơ̆ng đơ anei, dip kơ ƀơ̆ng đơ anei. Sah ôh, kơ yua gĭ phung kăt anăn ƀơ̆ng wagih yơh. Ƀơ̆ng wagih hŏ yơh. Pluh drei ba čĕ wasiyat ƀơ̆ng gă, jing kăt anăn ƀơ̆ng jing dua ƀô̆ yơh. Ƀơ̆ng wagih, ƀơ̆ng wasiyat gă. Jing wasiyat สำหรับ gang kông hŏ ƀơ̆ng wagih ôh, wasiyat jing. Ôh, tơ hŏ sô gang anei jĭ mta lač hŏ lui kâo hlăk sa anei. Hŏ mơ̆ 1000 anei nao tŏng nư̆ mtui nao, hŏ mơ̆ 1000 anei gŭ pơngŭn nao, hŏ mơ̆ 1000 anei nao ngă sô gao nao, jing. Tơpĭ kâo mta nao lui kâo jĭ mta, mta trăo jĭ mta yơh sô gang anei lač lui kâo dŏ hlăk sa anei. Hŏ mơ̆ brei kơ dip kâo 5000, brei kơ nư̆ gang ti sa anei 1000 nư̆ klâo jing ôh. Sabab phung ñu anei ƀơ̆ng wagih yơh. Ƀuh nă? Adil. Ngang adil lah, wasiyat hŏng adil lah, nah, hŏng sem nah, nah. Plo wasiat nai wajib ti ngŏ gang-gang kông tŏk wa. Nai Sayyidina ake sahabat Ibnu Umar dan Nabi wasiat găl-găl tơlâo đih yua gak wasiat piơ. Năn ôh sô gam tai năn nơ̆ čao thâo kơ ngă yơh bơ kơ. Lui tơwă gang-gang wă tơgai thâo kơ pia yơh bơ. Yua wasiat. Allah lĕ faman hai-hai yơh baddalahu, ñu pơslih wasiat năn nă. Gang jĕ mta nai iâu ñu mai wasiat kai yua ôh nai. Ñu slih. Bơ kơ. Đao jah đao lĕ mơ̆ lui mơ̆ jah năn ngă sô gam hăl sa ôh ta hŏ. Ñu mơ̆ ta hăp pao kơ ñu slih ôh năn. Atâo ñu mơ̆ ôh, năn iâu slih faman baddalahu, hai-hai ñu slih wasiat. Ba'da ma, hơdai mơ̆ng sami'ahu, hơdai mơ̆ng ñu smĕt wasiat năn nă. Ñu slih. Fa innama, sbiă-biă, ismuhu năn, dusa slih wasiat năn, alal ladzina, ti ngŏ gang-gang, yubaddiluna, kông ñu slih wasiat năn nă. Dusa ñu đua, kơ yua ñu năn slih wasiat. Kơ yua gang wasiat năn tai năn yơh, wai ta hô ta ñu năn yơh. Năn jing Allah lĕ hai-hai yơh. Faman baddalahu, hai-hai ñu slih wasiat. Ba'da ma sami'ahu, hơdai ñu hăm mĕt wasiat năn. Fa innama ismuhu, mơ̆n dusa slih năn, slih wasiat năn. Alal ladzina yubaddiluna, ti ngŏ gang-gang kông slih wasiat năn. Innallaha sami'un alim. Ôkê, pi ni Allah lĕ ni. Kơ yua lĕ wasiat năn, ti antara gang jĕ mta, gang tiu năn yơh. Hô hai thâo. Oleh năn pi ni Allah lĕ sbiă-biă Allah lĕ hăm mĕt. Phŏt-phŏt hăm mĕt gang jĕ mta năn. Wasiat kai yua năn. Plo Allah phŏt-phŏt thâo kông hư slih năn nă. Tơngai ƀơ̆ng lĕ ni yua lĕ munasabah akhir ayat năn pôm yua săm rôm mơ̆ng yua. Yua kơ jing pi ni Allah lĕ, innallaha ghafurur rahim ôh. Yua kơ Allah lĕ, sbiă-biă Allah năn phŏt-phŏt mơam, phŏt-phŏt mgah, nĕt nam ôh. Tapi pi ni Allah lĕ, innallaha sami'un alim. Phŏt-phŏt mĕt. Hŏ kơ lĕ phŏt-phŏt mơam pô ôh nă. Hŏ kơ lĕ lih wasiat Allah năn mơam pô bơi khơ ôh nă. Ñu săm rôm ôh bơ kơ. Năn nă yua lĕ jung ayat năn Allah pơčăp jung ayat ñu săm srap mơ̆ng sĭt gưn mơ̆ng yua. Innallaha sami'un, Allah phŏt-phŏt hăm mĕt boh pơnôi gang jĕ mta năn kai yua năn. Plo Allah năn phŏt-phŏt thâo, hơgĕ kông hư slih năn nă. Al-birra, jơlan lĕ al-khaira. Tŭ siam. An tuwallu, an tatawajjahu fi salah, phŏng ƀe lăm sơmyang năn kơ agai tơmơ kăn tŭ siam ôh jơnăn nă. Kăn kơ ngă srat sah sơmyang mơ̆n. Hŏ kăn siam ôh. Tapi iâu siam yua kơ lĕ kơ ni gang kông iman pô, iman kitab, iman akhirat. Qibla năn hơgĕ jihah, tơh. Pĕng kơ tơh agai kŭ agai tơmơ. Tơh. Man amana, birra man amana, gang-gang kông iman nă. Ala hubbihi, ti ngŏ hơgĕ kông ñu nam năn nă. Mơ̆n tơp a ñu nam ôh, ñu ngă mơ̆ sadaqah bơi gang nai. Wa huwa lil mal muhib. Ñu năn tơp a kông gang kơ pô ñu năn nam. Mơ̆n a gang khăn kơ mơ̆ ngă sadaqah, hơgĕ kông ñu nam gang ñu ngă bơi, ñu ngă sadaqah pahla. Ao tơhă tŭ jing ôh yơh. Tơmơ̆ gang hŏ pahla mơ̆n mlai. Boh kyâo bŭ yơh. Makanan mơih yơh lŏ mơ̆ bơi gang hŏ pahla kơ. Khăn ngă sadaqah bơi gang mơ̆ tơp a ti nam hai. Ƀôh mta, ƀôh sa gang sahabat Nabi năn ñu mơ̆ bưn ñu lĕ, ya Rasulullah, bưn lĕ ni yah tơp a kông pih pih lĕ nam. Lĕ khăn mơ̆ sadaqah čĕ wakaf bơi gang kan nai. Tơmơ̆ wakaf mơ̆ lĕ bŭ, đao bŭ, kông joh pi yơh. Tơmơ̆ bơi kơ gang. Tơmơ̆ ngŏ gah bơi kơ gang yơh bơ kơ. Năn ngă hŏ pahla năn. Yua ao tơhă lĕ tơh tŭ jing yua mơ̆ bơi gang hŏ pahla. Wabna sabili, nư jơlan, jơlan lĕ bơ al-musafir, al-muhtaj. Gang kông ngă đăm nơ, kông kloh sui sơđo, ƀơ̆ng kơ ni, ƀơ̆ng kơ, ƀơ̆ng zakat kơ jing ni. Ôh ta gong ngă musafir mă tah, plơi mă tăn pĕng ôh ta hŏ. Hô sui sơđo hô kơ ƀơ̆ng ôh, ñu ƀơ̆ng sadaqah jing ƀơ̆ng kơ, ƀơ̆ng zakat jing. Wa fir riqab. Hơgĕ fir riqab nai, fi tahrir al-abid, loh halen hlă gang, wal usra, tan gang-gang kông iâu ngchăp tŏ đăm soh năn nă. Ñu năn loh gang. Al-ba'sa, hơgĕ al-bu'su wal faqru, kăn tơmăn. Ad-darra, al-marad, guă kĭ. Ôkê, sifat gang tŏk wa năn kăn ƀu năn, sipŭt gang năn yao yơh hŭ tŭ. Lô năn nă. Al-ba's, mawatin al-qital, ñu tơgom sipơ ti ngŏ pĭ, lĕ pĭ msoh tă hăng strơ năn. Kutiba nai, faradallah, Allah čĕ phật-tu. Ƀôh kutiba alaikum, năn thâo lĕ Allah čĕ phật-tu yơh. Năn kơ lu wang lơ lăm Quran năn nă. Kutiba alaikumus siyam. Al-qisas nai, hơgĕ mơ̆n qisas nai, ay yuqa alal jani mislu ma jana, bơ kơ. Gang čĕ Čĕ pơmin kĕ. Mơna gang ngă gang yơh pơ gang ngă tơgơi yơh anăn yơh. Bia gang yơh anăn yơh. Yua kŏ gang čĕ tơngŏ gang jani gang kĕ gang pơmin gang ngă čŏng. Nă kŏ ngă čoh ngĕt, ngă čoh tơngen gang ôh tơhŏ. Ăn jani nĕ gang kŏ ngă čŏng anăn yơh. Mislu ma jana. Gang ngă yua kơ ñu ngă tơ gang yơh. Yua kơ tơlơi ñu ngă čoh gai gang hă pô. Gang ngă yua bia gai pơ gang wơ̆. Yua lĕ gang ah pơ ai, yua tao yua bia lui wơ̆. Yua kơ anăn yua kơ soh anăn. Ngă yua pơ bia yua anăn yơh. Ngă gang čoh lĕ, yua bia lĕ gang wơ̆, ngă čoh lĕ wơ̆ yơh. Yua lĕ bia ôh, yua bia lui. Yua lĕ. Hă, čiwĭt song čiwĭt. Hă ngă bê kăm tai tê, bia bê gang wơ̆ yua anăn, kăp ñu anăn yơh. Ngă mơtô gang khut, bia mơtô gang wơ̆ yua anăn. Tapi kơ soh săm găp ngă. Ngă kĕ, ngă ngŏ, ñu kơ soh. Gơ̆ hukum ngă păm tai gang, ataupun ngă čoh tơngen ngă čoh lĕ gang. Faman ufiya lahu nĕ, man samaha, man samahahu, hai hai gang ah pơ kơ ñu yơh. Waliyul maqtul, mana peng kơ ahli mayăt anăn, ah pơ kơ ñu yơh ƀôh nĕ bil af. Anăn kơ soh nĕ hô čang păm tai ñu nĕ, ñu tăm tai gang hô song khen ôh, plŏn ahli mayăt anăn ah pơ ñu yơh. Wal iktifa bil diyah. Pơ ñu nĕ yua bia lui mĭn, bia diyah mĭn yua tơ khan hai tơlâo nă. Tơ bai pơ kŏ hai, bai pơ kŏ thâo yơh. Fattiba'un nĕ, fattiba' ma aujabahallahu nahwal qatil minad diyah. Mana gang kông ahli mayăt anăn đŏ lui anăn, mơ̆ng gang kông păm tai mayăt ahli ñu anăn đŏ hŏng săm brŭm, đŏ hŏng siam hai. Tơ hŭk nă ču tơpŭ lai pơ gang ču anăn. Fattiba' ma aujabahallahu, kĭ kông Allah wajib tơngŏ ñu anăn, nahwal qatil đŏ mơ̆ng gang păm tai anăn, minad diyah nĕ. Lui kăk kông yua lĕ tăm tai gang, bia gang, yua lĕ diyah yua anăn. Bil ma'ruf, hơkĕ bil ma'ruf nĕ, min ghairi unfin mơ̆ kĕ. Đŏ hŏng siam yua đŏ yua bơ, hŏ đŏ nă pŭ lai pơ gang ôh, nă ngă črơk kơyah čĕ gang ôh ƀôh kĕ. Min qibali waliyul maqtul, mơ̆ng peng kơ ahli gang, ahli mayăt anăn nă, sơnăng păng ahli mayăt anăn. Mă đŏ gang hŏng pŏk mơnŭ siam anăn nă. Wa ada'un ilaihi, plŏ gang păm tai gang wơ̆, ada'un ma lazima. Yua tơgơh, yua bia, hơkĕ kông săm brŭm gai. Wah la ma lazima, hơkĕ kông wajib ñu yua. Waliyul qatil, yua bia, ila auliya maqtul. Peng kơ gang păm tai gang nă, bia lui, hŏng săm brŭm, hŏng siam wơ̆ gai. Tŏp tel wi lô jui. Mơ̆ kĕ, yua tel 7 thŭn, 10 thŭn nao. Bi ahsan, hơkĕ bi ahsan nĕ, bi ihsan nĕ. Min ghairi ta'khir ƀôh kĕ, tŏp bia tel đe jui, wala naqsin, tŏp bia kơgang jui. Ôh thâo bia hlăk sa nă bia gang dua ƀâo anăn ngă kĕ. Anăn nĕ wa ada'un ilaihi bi ihsan anăn. Khen ñu bia gang păm tai gang bia hŏng kĕ, tŏp tel jui, tŏp bia kơgang jui. I'tada jơlang lĕ bơ kơ nĕ tajawaza. Tơgôh kơnat, ba'da akhdhid diyah. Gang bia diyah pơ kơ ñu yơh, bia lui pơ ñu yơh. Ñu nă tăm tai song sĭt gang wơ̆. Anăn yua i'tada yơh anăn. Hayatun nĕ ƀôh jơlang yua bơ. Aminah lakum. Allah čĕ kơ soh mai, ôn tŏ kăn đa kơ soh ôh. Ôn tŏ pơ kăm mơnuih ñu huĭ kơ soh ñu, či ñu pơdơh păm tai gang anăn. Yua kơ gang ngă gŭk anăn yơh. Ngă gŭk kăn ngă gŭk đa ƀai čĕ mơnuih khut mlai. Ngă ti dua mơ̆n čĕ anăn nă. Ngă ôn tŏ pă huĭ gang ngă khut nĕ. Ƀôh kĕ, hŏ kăn ngă gŭk nĕ săm găp čĕ anăn ôh. Ôn tŏ pă huĭ mơ̆n. Yua lĕ hai huĭ ôh mơ̆ čĕ. Čĕ gŭk. Ngă ka bia mơ̆n. Yua anăn kơ soh Allah čĕ hukum kơ soh mơ̆n ôn tŏ pơ kăm mơnuih ñu huĭ. Yua anăn kơ ñu hŏ tiŭ santra aman ƀôh kĕ. Wa fihi uqubah li ahli safah nĕ anăn uqubah hasab, uqubah yua kĕ, tam yua kĕ, kâo yua kĕ. Li ahli safah, nă pă ahli gang pơtŏ nă. Uqubah yua kĕ, pơmin nă. Pơmin yua kĕ, ngă čŏng gang čĕ uqubah nă, čĕ čơƀăp. Yua uqubah nĕ, thâo kơ yua kĕ, tam yua uqubah nĕ. Al-bab nĕ yua kĕ, al-uqul salimah nĕ. Akal kông salamat, kông hô kăn kla nă. Ƀôh ya ulil albab, lăm Quran pô tơ iu ya ulil albab samơ̆ nă. Sebab pô mia gang akal. Gang kla pô hŏm mia ôh, gang nơneh pô hŏm mia ôh gai. Ñu yua kitab anăn. Quran nĕ pô mia nao ulul albab. Pô hŏm mia nao mơ̆ng gang kla ôh, nơneh ôh. Hô binatang ôh. Gang hô akal. Gang hô akal kăn gang kla ôh, kăn nơneh ôh. Kutiba nĕ faradallah. Al-maut. Jơlang lĕ mtai nĕ, ka mtai, mtai nĕ wasiat kơ yua bơ jơng. Mjik čăm lĕ mjik mtai. Ƀuh anei alamatuhu wa muqaddimatuhu. Mjik mtai, alamat mtai jik mtal ma nă. Jik ma, jik mtai yơh. Ataupun alamat mtai jik mtal yơh. Lĕ kâo anei gŭ kuă trao yơh, hŏng khăm lĕ. Hŏng hrăp lĕ ti ôh yơh, wasiat kai yơh nă. Khairan anei jơlan lĕ sem, tapi maksud ñu nma lăn yơh anei. Bil ma'ruf anei hơkĕ, bil adli, ngă hŏng adil. Adil. Baddalahu anei kĕ ñu slih anei. Ghayyara, ƀuh slih kĕ. Ma wassa bihil mayyit, ñu slih kông mayat jik mtai anăn nă. Kăng kai yua ñu slih. Ismuhu, ismu kĕ, ismu ta'jid anăn. Dosa slih wasiat anăn nă. Dosa slih wasiat. Čơpă terjemah lang tơpă pă snăng păng. Anăn čơpă kalimah. Laisa, ayat 100 tuôm anei. 177, laisal bir anei. Yua anei sifat kăng taqwa ñu jing biăm anei, păng nă. Ayat 177. Ti hŭ kĕn o, kĕ, anăn lĕ ƀơ ti hŭ kĕn sem mkơ ti si, ti hŭ o sem mkơ ti si Allah. Yua anei kông phung hư ƀe ƀô̆ phung hư dlăm smyang nao gah êgei tơgŭ dan êgei tmâo. Hŭ kĕn iêu lĕ sem ôh. Tơtapi ƀu sem mkơ anăn, hơkĕ anei. Anăn yơh gang kông iman hŏng Allah, iman hŏng hgei akhirat, iman hŏng malaikat, iman hŏng kitab-kitab, iman hŏng nabi-nabi alaihimussalam, dan ñu brei drăp ao kông ñu knăm nao pă gang gang kông găm lŏ tgah jĕ. Brei drăp ao nao pă nư̆ nư̆ mtui anei. Gang kăn tơman anei. Mă nă ñu dŏng tŏng pih anăn, ñu brei anăn. Gang musafir anei. Kông lĕ kloh sa hui anăn nă. Gang, gang lĕ kâo, kâo tiên kĕ. Gang kông ñu nafkah drăp ao untuk loh halen hlă. Halen hlă dŏng gang anăn nă. Dan ñu kĕ pơdơ̆ng smyang, sŏ zakat. Dan gang, gang kông ñu pă sempurna janji phung ñu, hơbĭn lei phung ñu janji. Dan gang, gang kông ñu drŏm sơpơr ti tŏ kĕ hina lhua anei. Guă kĭ anei. Dan msoh mtă anei. Phung gang gang kông hŭ sifat yua anăn yơh. Mơ̆ kĕ, ulaikal lazina anăn. Anăn pi anei săm khăn lăng Quran anei lĕ. Phung ñu anei yơh pơthâo kơ hai. Jơlan lĕ phung gang gang kông hŭ sifat yua anăn yơh, sifat yua kơ kham anei anăn. Walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir anăn. Phung gang kông hŭ sifat yua anăn yơh, jing gang gang kông iman biă, ôkê. Dan phung ñu anăn yơh gang gang kông taqwa anăn. Jing ayat anei anei, iêu lĕ ayat ta'rif taqwa anei yơh anăn. Ƀuh hŏng lĕ taqwa anăn kĕ, ƀlŏ bai anăn. Bai ayat anei anei, iêu sifat taqwa yơh anăn. Mă nă ayat 178, ya ayyuhallazina amanu. Ôkê. Wahai gang gang kông hŭ iman. Gang pi anei anei Allah hŭ čĕ phŭt ti ngŏ phung hư. Allah hŭ čĕ hukum kisoh. Allah hŭ čĕ phŭt ti ngŏ hư. Hukum kĕ ti ngŏ hư ôh anei. Alaikum ti ngŏ phung hư mơ̆n anei. Ti ngŏ phung hư. Čĕ phung hư ti ƀơ. Wahai gang gang kông hŭ iman, Allah hŭ čĕ phŭt ti ngŏ phung hư hukum kisoh. Dlăm pŭ păm mtai gao hŏng sŏng khĭn. Yua lĕ tăm tah hŏng sŏng khĭn ôh hukum ñu kơ gai yơh. Tăt kơ reh čŏng gao ƀuh kĕ. Yua či kham kơ yua kơ đĭ lan ƀŏk gang kĕ anăn. Hukum ñu kơ gai. Allah čĕ phŭt ti ngŏ phung hư hukum kisoh dlăm pŭ păm mtai gang hŏng sŏng khĭn anei. Gang mŭt teh kơ, hŏng gang mŭt teh kơ. Ôkê. Mă nă halen hlă, hŏng halen hlă. Dan kmai hŏng kmai. Oleh yua anăn anei, gang hlei yơh, gang mơah bai kơ ñu mơ̆ng hơtian ñu, mơ̆ng ahli kông djŏ gang mtai anăn, spĭ hŏng ñu djŏ bia fidyah. Tăn tô khĭn yơh brei ñu, brei kĕ, brei gang kông mơah bai kơ gang anăn, đŏ. Đŏ kĕ, đŏ fidyah anăn hŏng sen. Tŏ pŭ gang jui. Dan khĭn yơh brei gang kông păm mtai gang anăn, bia fidyah anăn hŏng sem gai. Bia hŏng te jui, bia gang jui. Yua anăn yơh ha sa pŭ pơjul. Ôkê, dan rahmat mai mơ̆ng pô phung hư. Klah gô ƀơi gang hŏng kisoh yơh. Pơnăp iêu lĕ iêu ñu anăn. Oleh yua anăn, hai hai yơh ñu ngă tơkoh khnat, ngă tơkoh khnat yơh ƀơ. Ñu păm mtai gang kông gang păm mtai anăn, hơdai mơ̆ng gang mơah bai kơ ñu, hơdai mơ̆ng ñu mơ̆ fidyah ƀlŏ yơh. Tăn tô ñu nư hŭ ntŏ ñu. Ntŏ gang lei, gang kông ngă tơkoh khnat anăn. Azab kông phŏt phŏt pơđĭ. Mana ayat 179, walakum fil qisas. Dan dơlam bŭ qisas anăn anei. Hô bŭ hơdiu kông aman nao pă phŏng hơ. Wơ hơi gang gang kông pơda akal, ôn tŏ phŏng hơ, tŏk wơ. Mana ayat 178, kutiba alaikum. Gang mana Allah hô čĕ phŭt tu ti ngŏ phŏng hơ muslimin, ha bi lei ha gang mơ̆ng phŏng hơ mjĭ mơtai. Yah lĕ ñu mơda lơbeh drăp ao, khăn yah pơkă ñu wasiat. Pơgai dua gang mĕ mơ ñu hŏng adil. Dan gang gang kông găm gơlok tơgah jĕ. Wasiat anăn ha sa wajib ti ngŏ gang gang kông tŏk wa. Wajib anăn kông wajib wasiat. Mana ayat 181, faman baddalahu. Oleh yua anăn, hai hai yơh ñu slih bŭ wasiat. Hơdai mơ̆ng ñu hô hơmĭt wasiat mơ̆ng gang tlâo mơ̆ng mơtai anăn. Ñu hơmĭt yơh wasiat kông gang tlâo mơtai anăn kai ñu. Tăn tu dusa slih wasiat anăn iâu nao ti ngŏ gang kông slih ñu, slih bŭ wasiat anăn. Sơbiă biă Allah anăn phŏt phŏt hơmĭt, phŏt phŏt thâo. Phŏt phŏt hơmĭt, phŏt phŏt thâo. Jing pih.